Па выніках першага паўгоддзя вобласць выканала ўсе ключавыя паказчыкі эфектыўнасці работы. Забяспечаны рост у прамысловасці, сельскай гаспадарцы, будаўніцтве, гандлі. Тэмпы росту вышэй за мінулагоднія. Але разам з тым, як адзначыў кіраўнік вобласці Анатоль Ліс, расслабляцца не варта, тым больш, што па некаторых паказчыках ёсць і негатыўныя тэндэнцыі. С начала года наблюдается значительное замедление темпа роста экспорта товаров, практически на 7 процентных пунктов. Значит, в основном оправдывание это тем, что, значит, российский рынок проседает, значит, цены закрывают и так далее. Мы об этом уже говорим не один год. И ситуация эта не меняется, она не изменится в ближайшее время. Поэтому мы говорили о том, чтобы осваивались новые рынки Китайской Народной Республики, значит, европейский рынок, значит, закавказские страны. Абмеркавалі на пасяджэнні праблемныя пытанні ў іншых галінах. Невысокая динамика роста 1,5% в легкой промышленности объясняется снижением физических объемов производства ряда крупных предприятий Беллегпрома. В первую очередь это БПХО 90,7%. Наиболее проблемным министерством по-прежнему остается Минпром. Несмотря на определенную положительную динамику роста 110% в действующих ценах, отсутствует положительная динамика на Полесье Электромаше и в Ивацевичском филиале «Экран», ухудшается ситуация на электроламповом заводе. Пэўныя праблемы старшыня камітэта эканомікі адзначыў і ў сельскай гаспадарцы. В сельском хозяйстве области выручка от реализации продукции к соответствующему периоду 2017 года увеличилась почти на 18%. Рентабельность продаж на 0,3% пункта и составила 8,6%. Вместе с тем, более 18% хозяйств нерентабельны, 6% получили убытки по конечному финансовому результату. Старшыня Савета Рэспублікі Міхаіл Мясніковіч таксама засяродзіў сваю увагу на такіх гаспадарках. По проблемным сельскохозяйственным организациям. Я не буду углубляться в эту тему, но хотелось бы, чтобы работа шла более активно. Она идет, но она идет очень медленно. Удзельнікі пасяджэння абмеркавалі і пытанні занятасці і працаўладкавання насельніцтва. За першае паўгоддзе на новыя працоўныя месцы ў вобласці было працаўладкавана 3094 чалавекі, што склала 96,6% да задання. Анатоль Ліс звярнуў увагу на невыкананне паказчыка і паставіў задачу перад кіраўнікамі раёнаў, прадпрыемстваў і арганізацый выправіць сітуацыю да канца года. Людмила Салзна, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».